Isuding nga aya baay kuken ka sumapakon pamasakit laing tirig na inayat kati na lablabes yemsikan biyang kutay nagibales di mo pinanunod usok may dananes sa lalaino ngemawan kamet biyangkon adakan sa baya puso nasakitin pala amo anano sa tay so hindi gasat ko dinto pulos makureya sa pulen katon nagsaem nagsakit ginaramin man ginundawayam ginalupoy dahil puso intalit ko tiyamin kan hen panagkayan kan sinayang mo panagkalit ko umiyak ko. Sa balya puson nasakitin pangaam mo ano sa tay so'y tigasat ko dimto pulos mauraya sa panagkaton nagsaem nagsakit di inaramin man ginundawayang kinalupoy dahil ko'y puso intalit ko tiyamin kan hen pangakayan kan sinayang mo't panagtalit ko umiyak ko nagsaem nagsakit di inaramin man ginundawayang kinalupoy dahil ko'y puso intalit ko tiyamin kan hen pangakayan kan sinayang mo't panagtalit ko umiyak ko sinayang mo't panagtalit ko umiyak